Yunuslar çiftliklere girdi. Ha bak. Evet. Orada dolanıyorlar. Bu da buranın cilvesi yani. Yunuslar geldiği zaman buralarda balık olmuyor. Nereye gittiler ya? Kayboldular hemen. Hayır. Ömer abi. Ha, karşıda yine yüzüyorlar. Evet. Oo. Muammer abi, balıkları alabilir misin abi sudan? Gerek yok. Gittiğimiz yerden tutarız bol bol. Yunuslara bak, Yunuslara nasıl dalga yapıyorlar. Gördün mü? Bak şov yapıyorlar. Evet. Dubaların yanında. Bundan dolayı mı balık yok? Ondan dolayı balık yok. Ondan da bilmiyoruz. Baksana ya. Bu tarafa geliyorlar. Kaçamaz bence. Üçerli olarak bu tarafa geliyorlar. Bizim balıklar burada. Neredeler? Nereye gittiler ya? Ne güzel. Bize doğru geliyorlardı. Neyse artık. Biz de böyle eğleniyoruz işte ya Yunuslarla falan hocam. Ne yapalım? Yunuslarda olmasa buranın tadı çıkmıyor inan ki valla. Yunussuz yapamıyoruz biz.